Moi bhabna kuri thakisho, moi namura time te dunia sob dikhibole mon, dunia sob te jabole mon. Hoile bi sabi etu dikha jaga tak te bi berabole napare. Aro kunba mota khan, apni morom kuri ase maiki khan ke, apni thik pra chokai ase, nohoile bi apni pra force kurina kotha kuri ase. Sati howa tak te bi kotha koina ase, sati hobole tak bi. Hoile bi etu khan chari kena achanak alag maiki loina berai ase apni, alag manu logote sati hoi jaise. Hoile bi etu khan dikha time te ki kobo? Hoi jani ase kowa toh, Naga manu hoile Nagamese kobo, Konyak manu hoile Konyak kotha kobo. Foreign Africa hoile toh English pra kobo, moi jani ase. Dukhiya manu khan pra koise ki, sapna te poisa pa time te, uthi ja time te hosa hoile kiman bhal. Upai nathaka la bhabna ase, ekta jani lo. Moi karne tu eku nohoi, etia tak moi eku chinta nai, aro eku tension nai. Hoile bi apni karne moi bishi morom lage, apni karne moi bishi modot kuribole mon. Kile apni ke hi morom ase ki, apni sati howa piche te, apni ghor manu ghor te apni ekla pra kam kuribo nisna lage, aro bacha khan ke kunba sabo, ghor manu ke kunba sabo. Etu yad kurina olta moi hi morom lage. Maiki khan ke hobi, mota khan ke hobi, ekdam morom kure. Tai ba charise koile moi dunia te nathakibo, moi muri jai bhal hobo, kun manu ba koi. Etu khan toh pakla ase, kile dunia te toh tai ekla nohoi. Etu karne bhal kam kuribi, aro aste aste pra bhal rasta pura khuli dibo. Etu time te apni bhabna kuribo, purana ke miss kuri thakile kot hobo. Apni toh bhal manu ase, apni la khobor toh enika ase, aro moi laga khobor toh enika ase. Hoile bi moi jun karne kot te bi side kuribole napara, kot te bi change kuribo napara la toh eki logote etu ektai thakibo. Morom te jhagara nakurise koile toh kot hobo koa manu khan. Aji tak tai khan la ghor te hala chilai kuri ase. Shanti ekdam nai. Etu karne maiki khan, hoi moi bhal manu ase, moi dhun manu ase koa toh nohoi. Hoile bi apni khan nijor rasta karne koi ase, apni khan nijor bhal kam kuribole karne koi ase. Apni sati nohoa age te bhal manu sai lobi, ghor kina ase, ghor manu, tai ki kam kuri ase, tai kamai ase na nai, tai sob logote hi fi thaki ase na nai, enia la manu bisaribi, life te bi naparibo etu morom. Maiki khan ke hi koa time te hello kun pra joldi koi. Etu khan logote alag hoise koile toh bhabna toh hoile ek pai harai de, morom hoile bi charile bi ek pai harai de. Aro mota khan pra kun joborjosti, kun force kurina kun maiki ke morom kuribo, etu manu pra charise koile toh niju bi dunia te thakibole mon nathaka hoi jai. O sati khan, ek bar de. Moi charia karne tai kandi ase. अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाए।